Ar ôl fod yn ysgol, nes i benderfynu o peirianneg oedd yr llwybr o'n i eisiau mynd lawr. Felly, peirianneg general nes i astudio y blwyddyn gyntaf. O'n i eisiau fatha qualifications well er mwyn mynd i byd gwaith yn dyfodol. Dwi eisiau gwneud motorsport wedyn o peirianneg yn y sens. Dwi'n enjoio bod yr peirianneg yn gallu cael ei troesglwyddo i be dwi'n gwneud mewn gwaith. Felly, mae hynna'n non-lincio efo be dwi'n gwneud o dydd i ddydd yn gwaith. Da ni'n gwneud PO, sef Practical Engineering Operations, so mae hwnna'r ochr practical o bethau. Gyda ni mathemateg, additive manufacturing, so 3D printing a bethau, a lot o bethau eraill hefyd. Dwi'n mwynhau'r ochr practical o bethau a yr ochr fwy ysgrifenedig o bethau hefyd. Fy marn ni, dwi'n meddwl bod coleg wedi datblygu fi, sgiliau peirianneg fi especially. Felly, dwi'n meddwl jyst bod wedi cael ei troesglwyddo i beth dwi'n gwneud yn gwaith, felly yn ideal ffordd i fi datblygu yn bersonol. Dwi'n dweud, efallai bod fi ffocwsio fwy ar bethau, mae genna i fatha subject sy'n fwy certain ond dwi'n gwybod bod dwi'n gwneud. Yn fy marn ni, os ydych chi eisiau ddod i coleg neu peirianneg, fysa fo'n spot on am bod dros y blynyddoedd yn eithaf ddatblygu sgiliau peirianneg chi a fysa fo'n beneficial i'ch dyfodol mewn peirianneg.